ไปเนี่ยนะคะพอมัน break EMA 50เนี่ยไปแล้วก็ break consolidate ไปอีกนะคะมันก็เลยจะทำให้ BTC เนี่ยมี possibility อย่างสูงมากๆเลยนะคะที่จะไปแตะจุดสูงสุดใหม่หลังจากนี้นะที่ 72,000 US ดอลลาร์นะคะ 72K นะคะต่อเลยค่ะ reaccumulation and consolidation in this level. So we just broke this part of the corrective. เราเพิ่ง break ไปนะคะ now. ค่ะ Okay, what's playing out now, this wave out of here. This is most likely going to continue to be aggressive on these lower time frames and create maybe even some sort of a 5-wave structure before it gets some sort of a nasty pullback like this and then gets another จะมีการทำ retracement อีกรอบหนึ่งนะคะก็คือว่าพอมัน break ไปนะคะมัน break ไปตรง 72,000 แล้วอาจจะมีการทุบลงมาแรงๆอีกรอบหนึ่งนะคะจากที่เส้นที่เห็นที่เขาลากลงมาบอกว่าเมื่อเรา break ไปตรงทำจุดสูงสุดใหม่ที่อาจจะ 72K แล้วมันอาจจะมีการทำ consolidate ก็คือทำการปรับฐาน collection ลงมาแบบทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นนะคะโอเคค่ะout of it. So we're still kind of like in the early sub waves. เรายังอยู่ใน early sub wave นะคะ early sub wave ก็คือเวฟเบื้องต้นนะคะต่อเลยค่ะ We just broke เขาเรียกว่าเหมือนกับปลาย like a correction but was a reaccumulation and that was a consolidation. So after we break that, we're most likely now in the early sub waves of เรายังอยู่บนตีนเขานะคะ early sub wave ก็คือตีนเขาอยู่นะคะ going into price discovery because we're making all-time highs. So this move in here, what we just got on this 1-hour level might have this effect of this average right here, this 50 EMA. อันนี้คือ50เส้นนี้คือเส้นเขียวนี่คือ50 EMA นะคะ I get. But what we're doing, look at this. Like this was all resistance over here, right? So now this is นี่คือ resistance ก็คือแนวต้านนะคะ any kind of entries at this point in time may be shallow, like, you know, off of this low point right here. That's not even a 382 retracement. Because what's happening here, the market's getting aggressive on higher time frames and doesn't really want to, it's not ready for the deeper retrace yet. It may have to go up here and go higher and then slam back down and then continue on. So the deeper retrace is probably going to come probably back down to these levels, but we may tag 85,000 before we, you know, really up to 60, 65. So, you know, just kind of understanding how this may play out. Like I wouldn't enter this right here because that's not my style of trading. Like I'm not the intraday like looking to squeeze into continuation trader. Like I'm more so like the swing trader that likes to catch that moment of the break of consolidation before a larger expansion. And that's basically how I came up with trying to enter the market right in here where this little green box is, right? And it was you have to understand too, like sometimes when the market's telling you things, you have to just really, really pay attention because right here at this point in time where my trade idea went out, this was a place where I usually don't like to take setups on Sunday mornings, Sunday afternoons before the weekly close. Like a lot of you guys that know me for a long time, you guys know that a lot of the time I like ต่อเลยค่ะเขายังไม่ได้พูดอะไรสำคัญ wait for the weekly close to really get an idea of like how the week may be looking coming into the new week, right? Because I always look at it like this. A lot of the time I wait for the weekly close because if we're in a situation where we're like right here and there's a weekly close coming, the next weekly candle that's going to print usually puts in some sort of a low. And like I always like to wait for that data to show me where I try to get the low of the next week if I think the market's going to keep going up. But in this situation right here, the market was telling us at this point in time that it had tried several times to sell down. And then it started to put in basically higher lows all in here. And even this was still equal or higher lows all through here. Okay. So this was
right เนี่ย higher here, low the market decided it was going to turn around, like basically right in this level. After it came ตร back ง up, ที่เขากลมๆไว้นะคะ you can see on the 1 hour time frame, it retook the 50 EMA. If we look at what มัน happened, คือ one hour time frame นะคะที่เขาทุกit also EMA 50 took back the 50 EMA on the 4 hour. So if we have a แล้วก็ situation 50 where EMA on 4 hour market's time frame putting in นะคะ higher, like it's at the end of the consolidation, the market's putting in some higher lows here, and it มัน retakes เกิดกราฟ 50 EMA มันเกิดการทำกราฟcandle higher low higher low ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ even though it hasn't really broken out yet, and like, you know, this would be looking at it from a breakout perspective, like once it clears here, you know, obviously it kept going. But, you know, I was looking for the entry here before the weekly close because at this point in time, ผม it had already put in สำหรับ like การ one, entry two, I think it was นี้ like a นะคะ full candle on that 50 EMA. And understanding where we were in the larger perspective of things, like the 2-week time frame, the weekly time frame, this thing is at the ค่อยเหรอ at the level where ได้ if ยิน it ไหมยังคะแป๊บนึงนะคะน้องยิมเขาบอกเสียงคุณพี่เกสค่อยมาก ค่อยไหมคะ ค่อยไหม ได้ยินนะคะ ต้องให้ยิมมี่สต็อปก่อนแล้วก็ให้พี่เกสสรุปทีรันก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่เสียงแทรกกันค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะต่อเลยค่ะ เริ่มดังขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นtime frame 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วมันมีเส้น 50 EMA นะคะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ากราฟของ Picasso เขาบอกว่าคุณเห็นตรง candle นี้ไหมคะที่เขาลากเส้นตีเส้นเนี่ยค่ะลากตีเส้นตรงนี้นะคะเห็นไหมตรงเนี้ยตรงข้างล่างเนี่ยนะคะคือมันเป็นเส้นที่มันเป็น candle ทำhigher low นะคะ higher low นะคะก็คือมันจะเป็นถ้า higher low มันก็คือจะเป็นกราฟที่มันมีเทรนที่มันจะขึ้นนะคะตรงนั้นแหละค่ะ higher low นะคะแล้วก็พอตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นจุดตรงเนี้ยตรงที่เขาวงกลมไว้เนี่ยค่ะมันเป็น entry point สำหรับเขานะคะที่ว่าถ้ามันขึ้นเห็นไหมไอ้ตรงเส้นสีเขียวช่วยลากตรงเส้นสีเขียวนะเห็นไหมเส้น EMA ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยนั่นแหละเส้น EMA ตรงนี้นะคะถูกต้องค่ะก็คือเนี่ยเป็นเส้น EMA ที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเขาเรียกว่า EMA 50นะคะ50นะคะ EMA 50ถ้าเห็นไหมว่าถ้าตรงนี้มัน break candle มัน break EMA 50ขึ้นไปนะคะแล้วมันสามารถขึ้นไปนั่งนะคะอยู่บนเส้น EMA 50ตรงนี้ค่ะคือที่เขาวงกลมไว้นั่นแหละเพราะว่าไอ้ candle เขียวเนี่ยมัน break EMA 50ขึ้นไปนั่งแท่นอยู่บนเส้นนี้เรียบร้อยนะคะตรงนี้แหละเมื่อมันขึ้นไปเรียบร้อยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าตรงนี้จะเป็นตะข่ายรองรับ candle ตรงนี้ได้นะคะมันก็เป็นจุด entry price คือเป็นจุดเข้าซื้อนั่นเองนะคะแล้วมันก็ทำการ break จริงๆพอมัน EMA 50มันรองรับได้นะคะมันก็ break consolidation ขึ้นไปเลยนะคะนี่แหละอันนี้ก็เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะคะซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้ก็คือว่า market มันก็ proof แล้วนะคะว่ามัน push BTC มัน push up ขึ้นมาแม้กระทั่งว่าในช่วงที่ผ่านมาเกือบ1 อาทิตย์ที่เราเหมือนกับว่าหวาดเสียวอยู่ใช่ไหมเพราะว่า BTC มันทำไซด์เวย์อยู่ประมาณ 60,000K 62K ทุบลงมา 60,000K คือมันพยายามที่จะ break ที่มันจะทุบลงมาต่ำกว่า 60K ซึ่ง 60K ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญใช่ไหมแล้วก็มีความพยายามหลายครั้งนะคะที่จะทุบลงมาให้ทุบเส้นลงมาแต่มันทุบไม่ได้ตลาดไม่ยอมให้ทุบนะคะมันก็เลย break ขึ้นไปพอมันทุบเท่าไหร่ทุบไม่ได้มันก็เลย break ขึ้นไปเลยนะคะโอเคค่ะต่อเลยค่ะ Snap and get aggressive, this is it. Like the higher time frame momentum and perspective is going to start to kick in. So I didn't wait for the weekly close here. I basically pulled the trigger and was like, hey, if this thing keeps holding this right here, this is where I'm looking for this consolidation. And just to show you from another perspective too, like why right around here, we're on the 4 hour, right? Why I was looking around here, because from a Fibonacci time perspective, if we take these lows right here, and we go to these highs right here. Okay. Look. If I take the low of the market right here, okay, that candle. Now I'm looking in the 4 hour time frame because this is the time frame I was really looking to take the setup in, right? To really show me like, see, I use the 4 hour time frame because it's kind of like a balancing point, right? It's kind of like, imagine it like
like it's either going to pivot in one direction or the other. And once it pivots in that direction, let's say it pivots in the bearish direction. The 4-hour, if it pivots in the bearish direction, is probably going to lead to consolidation or correction in this type of market, in this cycle that Bitcoin's in. But the 4-hour at this point in time, if it pivots back into the bullish perspective, it's most likely going to run and like put into a large impulsive wave. So that's why I like to use the 4-hour perspective. So here, if we look the low of the market here to the high of the market here, at that point in time, ก็คือตรงนี้ตรงจุดนี้เห็นไหมคะมันเป็นจุด lower นะคะแล้วก็เขาตีเส้นขึ้นไปตรง higher ของจุดสูงสุดนะคะต่อเลยค่ะ 0.618. Let me just get rid of the volume. The golden ratio. 0.618 ก็คือ Fibonacci นะคะ It's up right here. Right there. Look at that. So this was telling me that a couple things were going on. This market had already put in, it reached a level here that made a high, right? It already made a new all-time high here, and then it sells down. These sell downs get wicked up really quick, and then the market starts to what? Put in progression, with this line right here. Higher lows on this 4-hour time frame. Higher low ไหมคะ Higher low ค่ะ Okay, this one right ก็ here. คือตรงนี้ที่เขาลากเส้นนะคะเห็นไหมคะ Higher low Right here. แล้วก็เขาลากเส้นขึ้นไปตรงฟิโบนัชชีนะคะตรงที่มันเป็นโลต่ำสุดนะคะแล้วก็ลากขึ้นไปที่จุดสูงสุดเป็นฟิบที่16.18นะคะแล้วเขาก็ลากต่อมาตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นฐานนะคะที่ตลาดมีการเทขายแล้วก็ทำ collection นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นตรงเนี้ยแหละที่มันก่อนจะเบรกขึ้นไปนะคะมันทำคือทุกคนถ้าเข้าใจตรงกราฟเนี่ยจะรู้ว่า higher low คือว่าทำกราฟแบบสูงและสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นกราฟที่มันจะ bullish นะคะ bullish ค่ะต่อเลยค่ะ where it showed that this could be also where the market decides that it's done, right? So we have a couple things that lined up here. Now, a lot of people are looking at this as that as soon as this line breaks, yeah, it's obvious, right? As soon as that line breaks, it's obvious. Retail traders, they jump in, they chase the price up. And if you're lucky, you can still win in a situation like that because there's enough current or momentum to keep pushing the market. But if it comes back down to here, you're not in profit. Now, if my entry, if it comes back down to here, I'm still in profit, right? Because of the early recognition that it could break. But a couple things lined up here before the break. What? We take back the 50 EMA, both the 1-hour and the 4-hour. We're lining up right here around the 1.618 in the Fibonacci time that we could see some sort of a pivot. Now, these points here, these Fibonacci levels along the way, they're all points where the market could pivot in the opposite direction or get impulsive. So there might be some sort of, now this obviously isn't every time, but just like any other indicator out there, when you're using Fibonacci, sometimes you get 38% retracement, sometimes you get 50, sometimes you get 51.8. So it's kind of the same thing here. When you're looking at Fibonacci time, sometimes it'll pivot on the 1.272. Sometimes, this is a good way to look at it. If nothing significant happened at the 1.272, then you may really be looking for something near the golden ratio. And that's basically was my idea here, is that this point in time, something may happen. Enough time has passed since the low to the high. Enough time has passed that we're at a golden ratio in time where the market could pivot and show some sort of movement or volatility. And once it was here on top of the 50 EMA, obviously the position was to the upside. And obviously, too, because we're in a massive bull market for Bitcoin. So this move, this pullback here, actually, let me go back here, put that back. Okay. So another thing to point out is that here, we may actually run, now that we pivoted here, we have a couple points in time here, like the 11th, we would come to a 1.786, and then the 17th, we would come to a 2 point in time. So kind of look at it like this. Right here on the 1.618,
that's where the market 1.618 ก็คือเป็นฟิปนะคะ1.618 ก็คือ 1.18 นะคะก็จะเป็นตรงนี้ที่เขากากบาทนะคะเป็นฟิป 16.618 ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนทำการนะคะแล้วเขาบอกว่าอันนี้เลยที่มันทำให้BTC มันพุ่งไปทำจุดสูงสุดใหม่นะคะเพราะว่าเส้น EMA 50 ที่มันสามารถรองรับ candle ที่มัน pull back ขึ้นไปได้นะคะมันก็เลยพอมันรองรับได้ปุ๊บมันก็เลยพุ่งเลยนะคะก็คือกลายเป็น bullish นะคะเป็นตลาดกระทิงไปเลยนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ที่เขากากบาทก็คือเป็นเส้นสำคัญเช่นกันนะคะก็คือว่าเป็นจุดฟิโบนัชชีนะคะที่ 1.618 ซึ่งเป็นโซนทองนะคะโอเคค่ะต่อเลยค่ะAnd so off of the same Fibonacci time, we have a couple other levels here, like the 11th and the 17th. And I think more so like the 17th. What that is showing me is that we may hit my 84 target by the 17th. So looking at 84 target นะคะก็ by 17 เขาบอกว่าประมาณวันที่ 17นะ17 of November นะคะน่าจะไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ 84,000 US ดอลลาร์นะคะก็คือ 84K นั่นเองนะคะโอเคค่ะ The continuous strong trend. Actually, let's just clone it. Let's just clone the มัน past. จะเป็น strong trend เลยนะคะตอนเนี้ยค่ะ Let's just take a structure. 84,000นี่โหโหดอ่ะ Let's see. Right now, the structure looks a little bit more like this. 72,000ก็โหดแล้วนี่ไป 84,000ละคะ 84,000หลังจากไหนนะคะหลังจากที่จากนี้เลยค่ะเนี่ย 72,000นะคะใช่วันที่17ด้วยนะเขาบอกนะ นี่พิกัสโซใบหวยหรือเปล่าวันที่17ด้วยนะงงมากรู้วันที่ได้ไงวะนะคะต่อเลยค่ะโอเคต่อเลยค่ะSo probably going a little higher. Let me go a little higher with that because it's a larger wave. Let's go a little further. มังกรหรือเปล่าน่ะ Like this. Just trying to illustrate that we may get some sort of similar structure. We can kind of maybe look at it like from a trend perspective. Low to high. That pushes it past the 2 also. But this wave could be a little bit more aggressive because of where we're at. And also what I'm going to look at here on the comparing it to the past, like this point in time around this 3rd week in November, this is where we could be actually reaching an extension off of this first wave. So actually, let's look at that now. Let's just leave this line here. Let's get rid of the Fibonacci. And then let's look at my extension targets because I'm looking for extensions here. So we're basically looking for this 2.272 zone right around here. All right, so what I'm looking at here is that this entire wave that we're making right now, right, this entire, all of this, I'm looking for this wave to potentially get to like the 2.272, which is around 84. Now, I came to that conclusion by the extension of this first wave. Okay, because remember, this is where we put in the long accumulation holding that 30,000 support, and this is all new. Like, this is where the market said, hey, we're turning around. This is where the market said, we made a higher low. We're going to try to take out the all-time high. So the market's telling a story along the way. So this first impulsive move from here to here, we're looking at an extension off of that move, okay, for a target for the second wave.
Now this wave here, for it to climb there by the 17th would be quite aggressive, but we're at that point in time where Bitcoin could, there's a lot of that Bitcoin could do here. So let's just leave 84 here, and I'm going to start to compare this to the way that the kind of structure that we could be seeing here based upon the past. All right, because where Bitcoin is, let's just look at this real quick. Let's click over to the liquid index. All right, let's look at this here in our 2-week time frame. I love the 2-week time frame. All right, what I really think Bitcoin's going to do here. Let's get rid of everything here. Let's look at a split screen. We're going to look at the 2-week time frame for just a couple minutes. มาดูที่ time frame 2 อาทิตย์นะคะ perspective of what we're looking for in our current trade setups or next entries or how the market could perform. Because where we're at in the cycle, let's go here. Okay, I'm going to look at the past on the top and I'm going to look at our current on the bottom. But we're going to do this. Second here. All right. So right here on the top, this is 2013. Okay, like Bitcoin is in a bull run very similar to the 2013 bull run. Okay, it has similarities to 2017 as well. I mean, all of the bull runs in Bitcoin are quite predictable based around the mining rewards, just how Bitcoin performs. I mean, you guys have been for a while. Like I have charts that I made when Bitcoin was 3,000, talking about it making these moves now based upon the model of how Bitcoin performs. So the way this bull run that we're in right now, it's a little bit like 2017 and it's a little bit like 2013 as well. But I would say it's more so like 2013's bull run because of the 2 waves that we got. So here on the top, we're looking at 2013. Remember what happened here, okay? Like there was a previous cycle where the market hit euphoria, hit depression and anger, and then started a whole new market cycle. That was first a large wave, and then after it came out of that consolidation, it got another large wave that finished the cycle. Now, remember this, after it broke out here about 135, it went to 1166. Okay, this is 2013, the structure, right? We're looking at it right here. It's 2-week time. ตอนที่ตอนปี13นะคะมันเบรกขึ้นไปที่11,300 นะคะตอนปี2003คือทำ all time high เหมือนกันนะคะก็คือเขาย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของปี2013นะคะเพื่อจะได้มา compare cycle ของแต่ละ cycle ที่มันบูรันนะคะโอเคค่ะต่อเลย The only difference here would be like if we were to like this wick. I mean, this got overly aggressive, but if we really notice here, the core of this structure was just kind of like this. And then continuing on. Okay, other than that wick, there was no real close or anything like that. I mean, if we look at the line chart, look what it looked like. Look at our current structure. If we look at the line chart, look what it looks like. Okay, like where we're looking at the same thing, a previous cycle. Remember how Bitcoin moves in these cycles, right? Previous cycle euphoria, previous cycle anger and depression. Let's go back to the candles so it makes sense. People that are completely new, right? High euphoria, low of anger and depression. Euphoria นะคะก็คือช่วง euphoria. So this is playing out very much like 2013, where we already made a large wave that made a new all-time high, but then the market's making another large wave. Okay, so when we look at this from that perspective in the line chart, we can see that these markets are almost playing out exactly the same. Let me get the moving average out of there because it's not on the bottom chart. We're looking at the same thing here, like the cycle, an old cycle left behind, a new cycle that's making new all-time highs that made one wave, held a golden ratio,
and just making another wave. Same thing. Held the cone ratio, we're making another wave. So the way that Bitcoin should perform based upon historical price action and just timing and mining reward schedules, obviously there's no crystal ball, not a financial advisor, nothing's written in stone, can't see the future. But what Bitcoin seems to be doing, right, is performing the same old routine, the same old dance that it does. And how is this going to probably end? It's going to end เพราะ towards ว่าคือตรงนี้ที่เขากลับไปดูที่ historical ของBTC นะคะตั้งแต่ปี 2013 ปี 2017 แล้วก็ปี 2021 เนี่ยนะคะคือ BTC มันไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยนะคะคือมันคือมันเต้นระบำเหมือนเดิมนะคะมันก็คือเป็นเวฟเดิมที่มันเอากลับมา repeated again นะคะก็คือเป็นการเต้นระบำแบบที่มันเคยเต้นมาก่อนอ่ะมันเป็นพฤติกรรมเดิมๆที่มันทำซ้ำๆนะคะเพียงแต่ว่ามันแค่รอรอบนะคะรอรอบหรือไซเคิลของมันนะคะเพราะว่าเขาย้อนกลับไปดูพฤติกรรมนะคะของ BTC ตั้งแต่ปี 2013 เนี่ยที่เขาเปิดกราฟให้ดูเนี่ยก็คือว่ามันก็คือเป็นเห็นกราฟนะมันเป็นการเต้นระบำที่แบบว่ามีการทำจุดสูงสุดแล้วก็มียูโฟเรียพอมัน reach ยูโฟเรียมันก็มีการเทขายแล้วทำ correction 80% นะคะแล้วก็มันก็เป็นแพทเทิร์นแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ได้มีอะไรใหม่แล้วมันก็กำลังจะ repeat pattern pattern เดิมที่มันเคยทำมาในไซเคิลนี้นะคะเพียงแต่ว่าในไซเคิลนี้เนี่ยมันเป็นไซเคิลที่ยาวกว่านะคะเนื่องจาก BTC มันเริ่มมีอายุแล้วอ่ะมันไซเคิลมันจะยาวกว่าไซเคิลรอบแรกๆนะคะที่มันยังเป็นเบบีมันก็ไซเคิลมันก็จะสั้นใช่ไหมแต่พอมันโตขึ้นตอนนี้ไซเคิลของมันก็จะยาวขึ้นนะคะในการทำจุดสูงสุดของมันนะคะโอเคค่ะตอนนี้ออทำไฮเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนขอเลขขอสติกเกอร์ไฟให้หน่อยนะคะให้ BTC นะคะ69,000ครับรอ7,200นะคะมาแล้วค่ะทุกคนขอสติกเกอร์ไฟใครทำกำไรรายงานตัวเลยค่ะดีมากค่ะบวกกันกี่เปอร์เซ็นต์ตายแล้วนี่มันดีใจเลยเธอใช่ตอนนี้ออทำไฮแล้วนะคะทุกคนเปิด Binance ได้เลยนะคะตอนนี้น่าจะได้กันเป็นหมื่นเป็นแสนกันแล้วนะคะนี่น่าจะได้เลยทุกคนนะคะคอนบวกเกือบ100ตายคนลุกฟังไปด้วยขนลุกไปด้วยนะคะตอนนี้ลูกขนทองเว้ย Like these markets are not giving away free money. Like the majority of people are going to lose and play this wrong. I'll tell you that right now. Statistically, most people lose. And so if you're early right now, so let's think about how could the people coming in right now lose? All right. The people coming in right now, they could lose, even if this thing goes to 300,000, the people coming in right now could lose if they don't mind their emotions. Meaning like, if you enter the market now, you're probably safe and have plenty of room to take profit between now and maybe 300,000 if this thing goes there, right? Yeah, great. So it seems logical that if you got in now, you would be in profit and you would be one of the winners and not be a losing statistic. But what happens is the market goes higher, and now you say, "Oh, when I got in here, oh man, it goes higher over 100,000. I should buy more." It goes higher. Oh, I should buy more. It goes higher. Man, I'm a genius. I should buy more. And you start like feeding the beast on the way up and start like, hey, you may have gotten in at a good price here, but by the time you average all that out, you're way high up here in your average entry. And when the thing comes crashing down, you're one of the people that's waiting for the next wave and feeling the anxiety of it falling out and going lower. So you can't get away from this. Like the tide is the tide. There's no changing that. And this is like any other market. Like that Wall Street cheat sheet was not made for Bitcoin. But it plays out beautifully with Bitcoin because Bitcoin's a highly emotional market. So just like if we look here in 2013, once this thing cracked and it went parabolic, where did the market come back to? Where did the market come back to? Let's play that through real quick. Mm-hmm. Market came where? Right back down to that level. Okay? So when you're in profit, take it. Like there's going to be so much opportunity for profit, but a lot of people are going to just keep feeding the greed. And that's how you lose in a sense.
So what Bitcoin's doing right now is most likely we are in a situation where this market is breaking the structure here of about 60, I would say about 58 or so. Maybe on the lows, like in the bear market, we may hit like 55 or 50 with a wick of people just like completely like, ugh, let me get out of this market because I bought too high. Because I really feel like, just like on 2013, how this did this, our current cycle is we're about right here in all of this. All right. Where when it's all said and done, I really feel like it's going to look like this. I would draw it out again, but I drew it out so beautifully here that one day I already made a chart. So, but I feel like we're entering that this is a 3-day time frame, but same story, where the levels that we're breaking past right now are the levels we're going to come back and visit, probably at the end of 2022 or early 2023. I really feel like most of 2022 will be a bear market, and it will catch most people unsuspectingly, like usual. So where we're at here in the whole scheme of things is most likely right here. So this is why we're probably not going to get the deep pullbacks or get that visit to 50,000 again before it takes off, or even 60,000. I mean, because once it's breaking levels, and it's a green light go. That's when the market gets, like, you have to think about how the whole psychology of this, right? Bitcoin is a financial market, but it's also a technology and a network that is becoming adopted. So what are Bitcoin has, since those two things are tied together hand in hand, what makes the price go up is like waves of mass adoption, right? If we're going to go through a wave of mass adoption, every time that we do so, Bitcoin's going to make new all-time highs and go through price discoveries. So that's kind of like what's happening now. Like, look, everywhere you turn, everywhere you go, Burger King, everybody's McDonald's making NFTs. I mean, it's like there's no turning back. Like, crypto is mainstream now, and it's to the point where it has to run the cycle. I feel where it's not just going to give away free money to everybody coming in the next 2 months and just go to $1 million and just, oh, we're all just rich and crypto's the best thing ever. Don't work like that. I have yet to see, in all of my years of trading, I have yet to see any market work like that. And even Bitcoin, most predict. สรุปก่อนไหมคะยาวแล้ว ค่ะก็โอเคก็นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนะคะขอดูกราฟ แม่น่าจะเป็นลมค่ะตอนเนี้ย แม่จะเป็นลมอะค่ะ น่าจะรวยไม่ไหวน่าจะกำลังดมยาดม นึกว่าไป อยู่ แทงช็อตอะไรเหรอคะหรืออะไร แม่ คะ จะเป็นลมนะลูก ผมว่าพี่เกน่าจะกำลังจะเป็นลม น่าจะต้องรีแคปตรงนี้อีกอ่ะรีเพย์ออกไปอีกนิด รีเพย์หน่อยรีเพย์แบบนึง นิดนึง จะเป็นลมใส่This is a 3-day time frame, but same story, where the levels that we're breaking past right now are the levels we're going to come back and visit, probably at the end of 2022, early 2023. I really feel like most of 2022 will be a bear market, and it will catch most people unsuspectingly. Like, เขาบอกว่าปี 2022 ปีหน้าจะเป็นตลาดหมีแล้วนะหลังจากทำจุดสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่มันจะทำเงินเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลานี้ไปจนถึงต้นปีนะที่เขาเรียกว่าตลาดกระทิงนะคะแล้วก็เขาบอกว่า probably นะคะก็คือปี 2022 ปีหน้านะคะหลังจากที่มันทำจุดสูงสุดแล้วเนี่ยปีหน้าก็น่าจะยินดีต้อนรับสู่ตลาดนี้มันน่าจะมีการทำ correction รอบใหญ่นะคะหลังจากที่ BTC Bull ไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัววางแผนกันดีๆนะคะแล้วก็ติดตามเทรนด์ของตลาดนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำตลาดทำเงินได้นะคะแม้แต่ในตลาดนี้เราก็ยังสามารถทำเงินได้นะคะถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมตลาดแล้วเข้าใจ emotional ของตลาดนะคะแล้วเราก็เข้าใจเทรนด์ของตลาดเราก็จะสามารถทำกำไรทั้งขาขึ้นนะคะแล้วก็ขาลงไปพร้อมๆกันนะคะต่อเลยค่ะ Where we're at here in the whole scheme of things is most likely right here. So this is why we're probably not going to get the deep pullbacks or get that visit to 50,000 again before it takes off. Or เขาบอกว่ามันไม่น่าจะมีการ pullback ใหญ่แล้วนะไม่น่าจะลงไปที่ระดับน้ำทะเลที่ประมาณ
K เดิมที่เคยให้เป้าไว้อะค่ะมันน่าจะไม่ไปถึงตรงนั้นแล้วนะคะโอเคค่ะ levels, it's breaking levels, and it's a green light go. That's when the market gets like you have to think about how the whole psychology of this, right? Bitcoin is a financial market, but it's also a technology and a network that is becoming adopted. So what are the like Bitcoin has since those two things are tied together hand in hand, what makes the price go up is like waves of mass adoption, right? If we're going to go through a ก็คื wave อว่าเขาบอกว่าBitcoin เนี่ยมันเป็นfinancial มันเป็น financial market มันเป็นตลาดการเงินนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ Bitcoin นะคะแล้วก็ตัว Bitcoin เองเนี่ยมันเป็นตัว adaptation มันเป็นการแบบว่าเป็นตัวแรกเลยในการพัฒนาระบบการเงินทั้งหมดเลยนะคะก็คือ adaptation นั่นเองนะคะแล้วก็แล้วสิ่งที่ทำให้ราคาของ BTC มันก้าวกระโดดขึ้นไปสูงขนาดนี้มันเกิดจากการ adaptation นะคะซึ่งมันเป็นแค่ว่ามันเป็นตัวหลักเป็นตัวแม่นะคะเป็นแม่พิมพ์หลักเลยนะคะของตลาดเทคโนโลยีทางการเงินของโลกนะคะโดยการ BTC ก็จะเป็นพิมพ์เขียวของเหรียญเล็กๆต่างๆมากมายนะคะแล้วก็โดยปราศจาก BTC เนี่ยเหรียญอื่นๆในโลกนี้ก็จะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะมันจึงเขาเรียกว่าแม่แห่งคริปโตนะคะก็คือเป็นแบบยานแม่ที่เขาเรียกกันมันเรื่องจริงเพราะว่ามันเป็นเหรียญแรกนะคะที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้แล้วเป็นเหรียญแรกนะคะที่มีการ adaptation อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เหรียญอื่นๆเกิดขึ้นนะคะก็เนี่ยแหละมันก็เลยเกิดการทำให้การพัฒนาระบบอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก BTC เนี่ยที่ทำให้มันเกิดการ adaptation ขึ้นนะคะจึงทำให้ราคา BTC เนี่ยมันพุ่งทะยานนะคะแบบมากเลยก่อนเหรียญอื่นเพราะว่ามันเป็นเหรียญแรกนะคะเป็นเหรียญเดียวในโลกที่เป็นเหรียญแรกของคริปโตเคอเรนซีค่ะโอเคค่ะต่อเลยค่ะ Every time that we do so, Bitcoin's going to make new all-time highs and go through price discoveries. So that's kind of like what's happening now. Like, look, everywhere you turn, everywhere you go, Burger King, everybody's McDonald's making NFTs. I mean, it's like there's no turning back. Like, crypto is mainstream now, and it's to the point where it's. คือตอนนี้คริปโตมันเป็นเมนสตรีมหลักของโลกนะตอนนี้เลยนะ NFT มันกำลังมาแรงมากนะไม่ว่าเราจะไปแมคโดนัลด์ไม่ว่าเราจะไปเบอร์เกอร์คิงไม่ว่าเราจะไปอะไรก็ตามมันมี NFT มันมีแบบadaptation ของเทคโนโลยีทางการเงินที่เปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดมากๆเลยทุกคนคงจะได้ยินข่าวเรื่อง NFT แบบเรื่อยๆนะตลอดต่อเนื่องในตลาดแบบการเงินตอนนี้นะ NFT มาแรงมากนะคะก็คือเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปออกไปข้างนอกแล้วเราเห็นการพัฒนาทางการเงินกับ financial technology เนี่ยมันเปลี่ยนโลกไปหมดแล้วนะคะแล้วสิ่งเดียวที่มันเปลี่ยนโลกได้ก็คือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนโลกนะคะนี่แหละมันก็เลยทำไมนะคะตลาดคริปโตเคอเรนซีมันถึงได้บูมมากขนาดนี้นะคะต่อเลยค่ะ Well, I feel where it's not just going to give away free money to everybody coming in the next 2 months and just go to $1 million and just we're all just rich and crypto is the best thing ever. It don't work like that. I have yet to see in all of my years of trading, I have yet to see any market work like that. And even Bitcoin is the most predictable, volatile, and profitable market that I've ever seen in existence. And it still performs like that. เขาบอกว่ามันเป็นแบบ the most predictable นะคะสามารถที่จะคาดการณ์ได้แล้วก็เป็นตลาดที่ทำเงินเป็นแบบเป็นเหรียญเดียวที่ทำเงิน most profitable ที่สุดในโลกตั้งแต่เคยพบมา adoption and usage and just like people getting involved, right? If that adoption keeps increasing, we know that the price will go up. There's no getting around that. By default, those things are tied together. Like there's only so many Bitcoin, and this is unique to Bitcoin itself because Bitcoin is a technology and a network, and to use it, you need the token. And there's only so many tokens. It's a limited amount of tokens. So the more demand, limited supply, anything. It could be cans of tuna. It doesn't matter. Like if a bunch of people want the cans of tuna and there's only 3 of them, that people pay for them. So it's kind of like it doesn't matter. Simple laws of supply and demand. So Bitcoin will continue to go up the more it gets adopted and used. So it's a fact. Like we know that as people come into this,
there's only so much supply, so the price is going to rise. So we know that's going to happen. But there's also another statistical fact that has to play out here. All financial markets, 70%, 65% of people are losing. The majority are losing. So we know that something else is going to happen here. Bitcoin's going to make a wave of mass adoption. The price is going to climb. But we're most likely going to fulfill a market cycle that's going to leave the majority at a loss again. But it doesn't matter in the perspective of being adopted. It doesn't matter, because what happens with Bitcoin is, just like here in 2013, this thing ran from pennies all the way up to $1,100 and then back to $166, shuffled the deck, more people got involved. People, but what happened here? Higher lows, network growing, continuation. Like Bitcoin is still making higher lows, it's still growing, and it's still in the positive for the majority of people. Like, and here's another statistical fact. Like, you probably have to Google this one, but there's a lot of evidence out there, and I think even if you look at the chart, you could probably dial it down, that after 4 years of holding Bitcoin, there's nobody that has not been in profit after 4 years of holding Bitcoin, because the price never goes back there. So like เดี๋ยวขอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้พี่สรุปให้คือเขาบอกว่าในตลาดของ BTC นะคะที่ผ่านมาคือว่ามันจะมี majority ที่เทรด BTC นะแล้วก็เสียเงินจะให้กับตลาดในการเทรดเฉพาะเหรียญ BTC นะไม่ได้พูดถึงเหรียญอื่นนะประมาณ 70% นะคะที่แบบเทรดผิดอะเทรดเข้าผิดแล้วก็คัดลอสตรงนี้นั่นอะไรเงี้ยคือไม่เข้าใจเทรดแล้วก็สูญเสียเงินจากการซื้อ BTC โดยแล้วก็คัดลอสกันมาเนี่ยประมาณ 70% นะคะแล้วก็คน 70% ที่เสียเงินให้กับตลาดให้กับการจะทำ profit ในราคาในการซื้อขาย BTC เนี่ยก็สูญเสียเงินทั้งหมดของเขานะคะประมาณ 70% ของตลาดนะที่ไม่ได้ที่แพ้นะคะที่แพ้แล้วก็ต้องเสียเงินของตัวเองให้กับตลาดนะคะแล้วก็เอาเงิน 70% ของตัวเองนั่นแหละไปให้กับคน 30% นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา4 ปีนะสำหรับคนที่ซื้อ BTC นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันไม่ได้ทำ profit อะไรเยอะมากเพราะว่า BTC มันก็คือเหมือนกับว่าคนที่ถือยาวมันไม่ได้แบบว่าราคามันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวขอฟังอีกทีนึงเมื่อกี้เขายังพูดไม่จบน้องยัง because Bitcoin is not just the financial markets and network growing, so the people got into the network early, the network continued to grow, and even though they were at a loss at a certain point in time, after a certain amount of time went by, there's so much in profit because they continue to hold that early position in the network. So Bitcoin is extremely unique. Like this is a network becoming adopted. So as we see all this, push of just like everybody talking about crypto, that's going to lead to what? A wave of mass adoption. And when there's only so many coins to go around, that's going to lead to what? Price discovery into insane volatility in numbers, right? Which fuels the emotion, which fuels the gains, which fuels the whole cycle of it. And then what happens? The market has to roll over at some point, and then people fight the tide, and they fight the tide, and they fight the tide until finally they get squeezed out and they become part of the statistical, thing of loss. So Bitcoin should make a higher low sometime into the future. Over here, back down to these same. สักครู่นะคะเหมือนเน็ตจะมีปัญหา BTC บูรันแล้วโหลดไม่ได้เลยนะ levels that we're breaking down. And to understand how that all plays out, this is where trading it really, to become successful at trading it, I would say to become successful at trading any market, you have to realize this cycle plays out everywhere all the time, all time frames. This is the ebb and flow of the market. This is the impulse and retrace of the market. This is the greed and the fear of the market.
This is the tide that runs the market. It is the current that is running the waves in the market as well. So always think about that, like that the market is always moving in ebb and flow, and it's all based around emotions. I could show you this emotional cycle in a 5-minute time frame, meaning that there was a period of time where it was getting, breaking out and saying it was disbelief, and then it was belief throwing euphoria, and then the market made a high in that 5-minute time frame, probably made a high for the day, and then bled back down to a retracement of anxiety, fear, and denial, and just anger and depression. เนี่ยมันพอมันทำยูโฟเรียก็จะมีการ retracement นะคะแล้วมันก็จะมีการทำแบบretracement นะคะก็คือการปรับฐานนะคะก็คือมันไม่ได้มันขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็เกิดเฟียนะคะพอมันขึ้นยูโฟเรียเสร็จมันเกิดเฟียมันก็มีการเทขายแล้วก็เกิดการ correction ใน5 time frame 5 นาทีนะคะแล้วก็มีการเทขายแล้วมาทำจุดต่ำสุดตรงนี้นะคะเห็นไหมก็คือเนี่ยตามกราฟเลยนะคะนี่ก็คือไซเคิลของมันนะคะต่อเลยค่ะน่าจะลงแล้วค่ะน่าจะเริ่มทำ correction แล้วค่ะ This is the one significant คือหมายถึงตอนนี้เหรอคะใช่ก็ดูกราฟดิมันน่าจะต้องทำ correction ก่อนแล้วมันถึงจะคือมันอาจจะไปไม่ไกลอ่ะถ้ามันไม่ทำ correction มันอาจจะต้องทำ correction อีกรอบหนึ่งก่อนจะเทอีกนะคะปิดไปแล้วค่ะเรียบร้อยฮะปิดกำไรไปแล้วปิดไปเลยใครปิดได้ปิดก่อน 69,000 นี่ TP เลยนะใช่โอเคค่ะthing in the market that taught me how to trade. Honestly, it was like me buying my first Bitcoin here at $1,000 was a big mistake at the moment, but it was the right thing to do because it got me into crypto at the time. But I could tell you now, hey, I bought my first Bitcoin at $1,000, and you would be like, wow, man, you were so early, you're lucky. But after that, I spent the next like 14 months in a bear market and watched that thing go from 1,100 down to 166. So I've lived that entire cycle firsthand from an investor point of view. And I learned that was the missing link in my trading, was to realize that why am I losing is because everybody's losing. The majority of people are losing. How are they losing? Making emotional reaction to the market. Really understand the emotional state of the market. To know how to trade it. Very, very, very important. So the emotional state of the market now is just a free-for-all. Basically, like this thing, if it's going to do like anything else, and this is where you have to, this is why I called it everybody's a genius season. Okay, like because I've been through this rodeo several times. And what we will see probably already, or definitely within the course of the next couple months, if this thing just keeps going up, it will seem very easy. It will seem like everyone is a master at it, right? But don't let that fool you because it's very easy to trade an insane bull market. But understanding the emotion behind it and when that shifts is really what separates the hype chasers from the actual people that understand the mechanics of the market. Right. So the idea here is คนที่เข้าใจกลไกของตลาดจะชนะนะคะแล้วก็คือว่าช่วงเวลาที่ Bitcoin มันแบบกำลังแบบว่าคลั่งนะคะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่เทรดง่ายมากนะคะแล้วทุกคนก็จะมองว่าโอ้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะคะแบบทำเงินได้ easy มากๆซึ่งแบบอันนี้คือเขาเรียกว่าฟูแบบว่าเขาพูดว่าคนที่คิดอย่างเงี้ยคือฟูพวกคนโง่เขลานะคะแล้วก็จะทำให้ติดกับ trap นะคะที่สุดท้ายเดี๋ยวจะเสียหมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกของตลาดแล้วช่วงเวลานี้แหละจะมีแบบว่ากูรูนะคะเกิดขึ้นมามากมายแล้วก็เขาเรียกว่าช่วงเวลานี้ว่า genius season คือซีซั่นของพวกอัจฉริยะเต็มไปหมดเลยนะคะหมายความว่าจะมีพวกกูรูต่างๆออกมาโพสต์นู่นนี่นั่นแบบมากมายมหาศาลนะคะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ตลาดมันเป็นตลาดนี้หรือว่าเป็นตลาดที่แบบ BTC โดนทุบแบบหนักๆช่วงเวลานั้นนะที่โดนเทกันแบบว่าเห็นไหมว่าฟีดข่าวใน Facebook หรือในโซเชียลมีเดียเงียบกลิบเลยคือแบบแทบจะไม่มีกูรูหรือจีเนียสคนไหนออกมาแบบโพสอะไรเลยคือทุกฟีดเงียบเชียบเลยเพราะว่า
ไม่มี genius แล้วไงไม่ใช่ genius season ไงแต่ช่วงเวลาแบบเนี้ยที่มันบูแบบเนี้ยจะมี genius ออกมาโพสต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะคะเพราะเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปติด trap นะคะอย่าไปติดนะกับพวกนี้เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่ามันเป็นพฤติกรรมของตลาดเราจะต้องเข้าใจพฤติกรรมของตลาดให้ได้แล้วก็ตามเทรนด์ให้ได้แล้วเราจะได้รู้ว่าตรงไหนคือจุดที่เราจะขายแล้วตรงไหนคือจุดที่เราจะรอซื้อนะคะคืออย่าไป trap กับมันนะคะต่อเลยค่ะ of the market, like how this wheel is spinning, how this is turning, what to expect, like what to look out for. Because I will tell you, like I said, like even the people that bought now, they have a real serious way that they could screw this up before the end, before this all plays out, if they just keep feeding into it. Or the people that finally say they're going to jump in at the top, like I did over here, you know? So you got to remember that. That is the environment that we're in. We're in an environment that is savage. 70% of people are losing all of the time. It does not matter the market. 70% people losing เห็นไหม 70% ของตลาดสูญเสียเงินทั้งหมดนะคะ Different. But if you hold Bitcoin for long enough, you should be okay. That's just because แต่ of ว่าถ้าคุณสามารถถือ Bitcoin ได้แบบว่ายาวนานเป็นแบบสาย VI นะสาย VI คือสายลงทุนระยะยาวนะก็จะโอเคก็คือว่าสุดท้ายเราก็จะสามารถชนะตลาดได้นะคะสำหรับคนที่ถือยาวนะพวกสาย VI นะคะโอเค Where we're at here is most likely starting to paint candles like this. So how would our intraday trade be? Like if we're looking at 2-week candles here, you know, how would this look on a 4-hour? You know, what could we possibly be looking at here for the volatility, the pullbacks and stuff like that? So this is where I want to get a little bit of a closer look at what 2013 did and what we could be expecting now. So I got to do my little trading view hack on this real quick just to see the data. So let's go here to the 3-day time frame. Let's put it on replay. Let's get rid of all the bear market and just look at the bullish wave. And now let's drop it down to a 4-hour time frame. Oh, I'm on BLX, wrong exchange. Okay, hold on. Here. Let's replay. So I guess on BLX I cannot look lower than a daily. All right, so let's look on Bitstamp here. Same thing for you guys that are new. I'm just looking at a different exchange. Same exact chart. Now, let me look at this. Get a 4-hour. There we go. All right, so now what we're looking at here is that bullish wave, but in a lower time frame perspective. bullish wave ใน time frame really crunch it ต่ำลงมานะคะ down to really see, but this, now let's look at our current time over on here as well. Now what I'm doing is I'm comparing in a 4-hour time frame the market cycle from the past to our current market cycle. So where we are at in this perspective of things is that I feel like this move here in 2013 that came down here like this is pretty much like what we did here. Now the market's performing a little bit differently. Obviously, like, you know, it doesn't repeat, but it definitely rhymes a lot of the time in its structure and how the market performs. So here, this wave, this bottom right here would be similar to this bottom. And this top will be similar to this top in this area. Okay, so this would be like the first wave of 2013, how it held the retracement, how it pulled itself out of there and ran. 2021, the first wave of 2021, how it made the retracement, it pulled itself out of there, and how it's getting ready to potentially run. So here, if we look
for retracement. So we're looking for an extension. I used the full wave before, but let's try this one here. $72. That might be confusing. Let's look at it like this. Got the fifth now. All right, here we go. Well, I'm looking for it. Right there, and then this one. All right. Sorry, it took me a minute to dial that in. Okay. Now, if we look at the structure and how we played this out, we have the high, the low that held. This would be like the higher low in the market where it kind of became obvious that it was going to try to take out this high. Kind of like we talked about, like this being the higher low in the market here. Higher low เห็น Obvious นะคะที่เขาเส้นไว้ that this higher low is going to try to take out this high. So that impulse wave from that point, okay, that came down and tested this area before it ran. ตอนที่มันลงมานะคะแล้วก็มาเทสนะเทสบริเวณเส้นเนี้ยค่ะก็พอมันเทสแล้วมันรับอยู่มันก็พุ่งไปเลยนะคะค่ะ That the 2.272 was really like after this thing held 2.272 ฟิปเห็นไหมคะ1.272นะคะค่ะ Okay, here is the point. This point right here, from the bigger perspective, right? This was a very important point in the market ตรง because นั้นเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะตรงจุดด้านล่างที่เขาตีเป็นรูปนี้ค่ะรูปครึ่งเสี้ยวนะคะ indicating that the bullish trend was most likely not over. So if the market puts in a higher low, it tries to then take out the high and make a higher high if it's a trending market. Okay, same thing here that I said back here. Like once this established this area that it was a higher low in the market, it was going to try to take ตรง out. higher low จุด higher low ที่เขาวาดไว้อะค่ะถ้ามันสามารถ establish ก็คือมันสามารถวางรากฐานที่มั่นคงตรงนี้ได้อะแล้วมันสามารถรับได้แม้ว่าจะลงมาเทสกี่ครั้งก็รับได้มันเป็นจุดที่สำคัญมากถ้ามันรับได้หมายความว่านั่นแหละตลาดมันก็เป็นตัวตัดสินแหละว่าจะไปไหนต่อโอเค Off of this point, right? พอมันรับอยู่เห็นมันก็ไปเลย It comes back and holds the structure, the breakout. แล้วมันก็มีการรีเทสกลับลงมารีเทสอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็ยังสามารถ hold ได้นะคะหมายความว่ามันขึ้นไปนะคะแล้วมันก็กลับลงมาเพื่อที่จะรีเทสอีกรอบว่ายังอยู่ไหมไหวไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไหวนะคะมันก็ยังรับได้นะคะโอเคค่ะ Holds the breakout structure right here, okay, from these previous highs. Remember, because this point in time right here, these are highs in the market. These are highs in the market, okay? So in 2013, once it established that level right in there, okay, get rid of some things. Once it established this level right in here, see what it did? It basically coiled up in here and then just whoosh, took off. Now this is where what? When we looked at the 2-week time frame, that's when those 2-week candles started getting crazy, right? Just like stacking up big, boom, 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 boom. So there was not much pullback. I mean, look at this in the 4-hour time frame. Look how aggressive that this is in the 4-hour time frame. I mean, this is just insanely aggressive where there really wasn't much pullback at all in this structure until it hit the 2.272. Now, in our current structure, if this was to really play out like 2013 in our current structure, that would mean that this wave that we're in right now has the potential to just like
give very, very limited pullback and just like run all the way up to the 2.272, which is 100 grand in the scale. 2.272 นะคะมันน่าจะรันไปอีก My ตรงฟิปนะคะ target on my take profit 3 was really based upon the gold ratio here getting hit around 84. Okay, so this is the point. Like this right here, basically from this level, from testing this level. Because remember, look, this is all a game of support and resistance, like turning weak spots into strong spots, turning strong spots back into weak spots, like support and resistance flips. Like the support, resistance, and trend lines that you learn in the basics, you will always you will always use throughout your lifetime of trading. The simplest things are the things you will always use. Because look, here's the simplest concept. Resistance here, support over here. Okay? Same thing over here. Resistance here, showing as support over here. So this line right here was a break of that structure. ตรงไลน์ที่เขาวาดตรงนี้นะคะคือ support นะคะ support line นะคะ resistance here support over here เห็นไหมค่ะก็คือแนวต้านตรงนี้แนวรับตรงนี้นะคะ After that happened and it started to really wake up, the market started to really wake up and want to run, it started to run significantly. And that's where the 2-week candles started really stacking up. So this move from this breakout to the 2.272, this trade, the way that this the structure right here, how it just shot up like that, that's essentially what we're looking for in the aggressiveness of the market right now. Like that wave right there is exactly the point in time in the market cycle that I would be looking for a similar wave now to do something just like that. And then what? Crash right back down probably to like 75 and then continue again. มันอาจจะต้องทำ prediction นะเห็นไหมเขาลงมาก็คือขึ้นไปเสร็จมันจะต้องทุบลงมานะคะน่าจะทุบลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ Build waves within waves, and those waves start to build bigger waves. But we have a little bit of a guide and a little bit of a map with how the market performed in the past. These are called fractals, right? Like looking at what the market did in the past and relating it to what you may see in the future. Now, obviously, like I said, these things do not play out exactly candle for candle and paint the same exact thing. It doesn't, it's not exactly the same, but there's a lot of rhythm in there that you see, a lot of similarities, especially at the point in time in the market structure. So that's why you guys have probably noticed that have been on my, on DCX for a while, is just knowing that, like, usually I'm looking for, 1,000 to 3,000 pip moves, maybe 5,000 pip moves. We've had some 7,000, 8,000 pip moves, right? But this last swing, my targets are literally like, from 62 to 84, that's 22,000 pip on one swing that I'm looking for, right? And that's not even the fullness of what I think this wave is capable of. But why would I even think that right now? Like, see your perspective of what you can get out of the market has to shift with understanding where the market is at. Like, I'm not looking for 20,000 pip moves in one swing 4 months ago or last year. No, I'm looking for 20,000 pip moves in one swing now at this point in time in the cycle. Why? Because of where we're at in the overall cycle, where we're at in the trend, where we're at in the emotional state of the market. That's the kind of environment that you can get a 20,000 pip swing out of in one entry, fast, potentially, or, within a relative realistic amount of time. I mean, this right here was a little over 2 weeks from testing that support to running to the 2.272. So we tested that support, we finally took off. So I'd be willing to hold my swing for 2 weeks to see if it gets to 100 grand. For sure.
Why not? Like I usually don't like to hold leverage positions on for more than 2 weeks anyway, because eventually swap charges and blah blah blah. You know, depending on where you're trading at, funding or swap charges. But that's a realistic, goal in this emotional state of the market to try to get that kind of a move. But that's why I said these moves. There's so many people that if they catch that move, they're going to think that it's just so easy and this is what crypto is all about, because there'll probably be another crazy move after it. But you have to remember, this is not always the emotional state of the market. The market will turn. The majority will fight against it. So this is really what I'm looking for here. Like, as crazy as it sounds, like I'm looking for the potential move towards 6 figures by December. ก็ประมาณเดือน December นะคะเขาพิจิตรว่า BTC จะไปแตะ6 หลักนะคะก็คือจุดสูงสุดใหม่นะคะที่6 หลักซึ่ง BTC มันมีแค่ที่ผ่านมามันทำ ETH เนี่ยมันทำแค่5 หลักใช่ไหมก็คือ 69,000นี่ก็คือจุดสูงสุด ETH นะตอนนี้นะคะก็คือแค่5 หลักแต่ว่าในเดือน December ที่จะถึงเนี้ยเราจะได้เห็น BTC แตะ6 หลักทุกคนตื่นเต้นไหมคะนะเดี๋ยวเรารอดูนะ December นี่เขาเพิ่งพูดเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเลย6 หลักนะช่วงธันวาคมนี้นะคะต่อเลยค่ะ Because where is Bitcoin in its price discovery? It's making new price discovery. It's making new all-time highs. It is in the point where if we're basically coming out of just complete disbelief into hope and just going to head into belief thrilling euphoria. And that belief thrilling euphoria is what fuels the market with that, the insane volatility. So as we saw in the past, this leg up right here on the 4-hour perspective, let me zoom in on just this chart real quick. I mean, from a 4-hour perspective, that's just expansion. I mean, once it let go, it just let go. There was, some pullbacks here, but they got sucked back up quick. And it wasn't really until it pushed all the way to 2.272 that it really just sold down. Okay. Now, if it's going to create anything similar in our current time frame, then I would be looking here for that expansive move. Okay. And the potential that this 4-hour perspective may be very shallow in its pullbacks, where this may be it, and we just kind of continue to pile upon here. And any kind of pullback at this point in time is probably going to get bought up relatively fast. So since the 4-hour could kind of just start to flow in this, and this is going to get to the point in time where it's not going to matter if your RSI is moving down or if you're starting to be oversold, or the market will just continue to put in more price action and to let the momentum reset. Because at a point in time, Bitcoin doesn't abide by the technicals of traditional markets. Like Bitcoin will hold price and continue to go up while momentum indicators trick you and then they recycle in a sense. So you got to kind of understand the state of the market and how it could flow. So if we're looking for a 4-hour that could just kind of take off, let's look in here at the 1-hour. ตอนนี้ก็มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะคะ What kind of support could we be riding on? And this is where I would look here. Let me go back to my other chart here. And get out of here. Go back to one chart at our current time frame. And this is where I'd be looking at the 1-hour to ride on some sort of average. Right? Now, what's the 1-hour got to do now? The 1-hour has to show support here. So I would use the same even Fibonacci concept here. Let's see, but this is probably going to move quick. So let's say from this low to here. Logically, you'd be looking probably for a 382 retracement. So maybe we get that visit of 65,350. But I think that would probably be the lowest this thing could go at this point. Okay.
But we might build support right there. But let's look at it like this with the Fibonacci time as well, because we might get a 1.272 turn on here. This is a 1.272 right here. So, okay, we got a couple of things lining up. Remember, this could be a fast retracement, right? So this move could be building like this and just kind of move fast. So this pullback might be limited to, I mean, the real juicy entry structurally would be like here at the 382. But this may hold the 50 EMA and all of this resistance turn into support right here. So, and since we're coming into the 1.272 right there in time, I would be thinking that we might see some sort of reaction right in here to hold this level. And if it doesn't hold this level, then that's where we can start looking for that 382 retracement. So I would look at it like this. Let me just get rid of the Fibonacci time. Let's just know that right here in time is a 1.272, and in a fast-moving market, that may be all that it's going to take to pivot this, like this. Okay, so let's get rid of that, and let's just know we're around that 1.272 in time. 1.272 1.272 เป็นจุด Fibonacci นะคะ Another 1 hour. ทำเฟรม1 ชั่วโมงลองไปตีเส้นดูนะคะถ้าตรงนี้มันรับอยู่นะก็ไปต่อเลยนะคะ Has to confirm that these resistance points in the market are now support over here. So it has to เป็นจุดแนวต้านเดิมนะที่มันเบรกขึ้นไปนะคะพอมันเบรกขึ้นไปเสร็จมันตอนนี้มันเลยกลายเป็นแนวรับสำคัญแล้วนะคะตรงที่เขาตีเส้นสีเขียวๆไว้ค่ะเป็นจุดแนวต้านเดิมนะที่เบรกแบบเบรกยากนะคะแล้วมันก็ทำการเบรกขึ้นไปหลังจากที่มันผ่านโคน EMA 50นะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากนะคะแล้วพอมันเบรก consolidation ขึ้นไปตรงเส้นสีเขียวเนี่ยพอมันเบรกขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้แนวต้านเดิมที่เคยแข็งแกร่งเนี่ยกลายเป็นแนวรับทันทีนะคะโอเค In here around this average where there was previously weakness. All right, we can see here this is the same concept. You're going to recycle this concept over and over and over a million times in your career. Okay, เราจะต้อง recycle คอนเซปต์นี้นะคะ over and over and over again หลายๆครั้งนะคะ There's resistance, and now it has to show support in here. resistance ก็คือแนวต้านข้างบนนี้ตรงข้างล่างนี้คือ support เห็นไหม Below the 50 EMA, just kind of look แล้วมันอยู่แล้วแนวรับนะแนวรับสำคัญนะมันอยู่ข้างล่างของเส้น EMA 50 อีกทีนึง Probably should hold. So if we're going to hold this level now, let's look at our momentum here. It's kind of bottoming out. This could come down. So there's a lot of reason tells me with the คือมัน momentum. จะมี2 support ใหญ่เลยนะก็คือว่าเส้น resistance ที่เบรกขึ้นไปกลายเป็น support line แข็งแกร่งและมี EMA 50รองรับข้างล่างอีกชั้นหนึ่งโอเคไหมค่ะ That this could hold this zone, hold this 50 EMA over the next few hours. Okay, but if it doesn't build that support there that we want to see, okay, if it doesn't show us this, the support and reflection of that previous resistance there, and it wants to come down here a little further and spend maybe an hour or maybe 2-3 hours below that 50 EMA on the ถ้ามันสมมติว่ามันมีการเบรกลงมารีเทสนะคะเราอาจจะลงมาต่ำกว่าหรือลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 50สัก2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก็เป็นไปได้นะคะก็คือหมายความว่าเบรกลงมาเบรกเส้น EMA 50ลงมานะคะค่ะ looking for it to search out a deeper retracement to that 382, which is right here on this yellow line. Okay, but in that คือเส้นสีเหลืองนี้นะคะที่เป็น support line นะเส้นแนวรับนะคะเส้นสีเหลืองนะค่ะ So I would keep in mind that around that yellow line เส้นสีเหลืองหนูขอดูก่อน65ป่ะคะ65312อะไรนะ 0.1 อะไรนะมองไม่เห็นอ่ะ 0.182 ค่ะที่65312นะคะ 65,000 ใช่ไหมใช่ค่ะ65312ค่ะ is the 382. But if price does come down there, I would be looking at it like this. I would be looking at what the
price is then doing in relationship to this low right here, this low. Okay. ตรงนี้ข้างหลังถ้ามันลงมานะมันน่าจะลงมาเทสตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเส้นนี้เลยนะคะที่เขาลากไม่รู้เท่าไหร่ราคาเดี๋ยวรอหลุดสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะชัดแล้วค่ะทุกคน Put in an equal low or a higher low. Okay. อาจจะเป็น equal low คือ low เท่าเดิมหรือว่าอ๋อชัดแล้ว low เท่า low เดิมหรืออาจจะ low สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ Down here and sweeps those lows, sweeps หรือว่าจะอาจจะลงมาต่ำกว่า low เดิมอีกก็ได้นะคะ closes within the structure. Then that แล้วก็พุ่งขึ้นไปสูงปิดข้างบนนะคะ a couple ways that this retracement ก็เป็นไปได้ This is why I'm not like always looking to put out ideas on intraday plays because they could change several times throughout the day. I'm more of a swing trader where if I'm looking for the break of a consolidation, I'm looking like here, and I feel like there's been enough time has passed where I feel pretty confident like that we may move from this point in time. But here on the lower time frames, we could bounce here, we could bounce here, and that's too much risk between those 2 points. So I like to define my risk in different time frames and in different setups. But this is for like tracking the continuation of the trend or where you may be able to squeeze into this thing next. This is how I would look for it. All right. First point, flipping the resistance into support, 50 EMA into support. If it does not build the support we want to see in that area over the next few hours, and it starts to close below the 50 EMA on the 1 hour, then look for what? Equal or higher lows right in here. And a chance that it could sweep these lows even and then put it just like a wick that comes down, sweeps those lows. Sweep the lows. I'm sorry, I say that thing like, I say it like everybody knows what I mean. Sweeping the lows would be like, you see how over here, like this was like, it built the structure and then it put in a higher low and then the market really took off, right? So these lows in here are, strong. That's like kind of like what the market pushed off of for the rest of the wave. Now, if this thing's going to come down here and bounce, a lot of the time what you'll see is what happens is a lot of people are looking at the same chart. So let's say that I try to get into a situation where I try to enter the market here and then I keep my stop loss underneath of these lows, right? Underneath of these lows. This is a common thing. You got to think about where the loss is going to occur, and I'll seal it up with this. This is why I would also look for the sweep to low setup because a lot of people are looking at the same thing. Let's say the market comes down here and it's like, nice 382 retracement. Everybody's looking in the same area. You enter here, you got your stop loss under these lows. You think you're all nice and safe. The market's going to turn around nice and pretty, and it doesn't work like that. It whips down lower to the stop loss level that the majority of people are hiding under because a lot of people will hide their risk. Like if I say I'm hiding my risk underneath of these lows would mean I'm keeping my stop loss below those lows, and that's where my risk is between my entry and between that stop loss. And a lot of people are looking at the same thing, and the markets don't just, the markets aren't just giving away free money, and markets are leaning towards loss for the majority. So if you see the market come down and just like put a wick down there that stops you out or stops out, goes lower than these lows over here, it most likely stopped out a lot of people, and that's where the liquidity was. And especially if it goes down like that, goes down lower than those lows and then comes back up in here within เข้าใจไหมเขากำลังพูดว่าแบบว่ามันจะมีตรงเนี้ยคือทุกคนก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นเส้นsupport line สำคัญของ BTC ใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็จะแบบว่าพอรู้ว่าตรงเนี้ยเป็น support line เนี่ยเขาก็จะไปตั้ง stop loss เอาไว้ตรง support line ตรงนี้นะบางคนก็ฉลาดก็จะตั้ง stop loss ให้ลึกหน่อยลึกกว่าจุดที่มันเป็น support line เพื่อที่ว่าถ้ามันลงมาไม่ถึงเราก็ไม่โดน stop loss พอมันลงมาไม่ถึงปุ๊บมันก็เด้งกลับใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเราเสียไปเลยแล้วพอมันเด้งกลับเราเสียมาละออกแล้วถูกไหมบางคนเขาก็เลยไปตั้ง stop loss ที่ต่ำกว่าstop คือตั้ง stop loss ลึกกว่าอันที่มันเป็น support line ก็คือตั้งลึกเลยนะคะ
แต่ว่าส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าตลาดบางทีมันรู้ไงว่ามันรู้เรื่องนี้ว่ามันมีการทำแบบ stop loss ที่ลึกอย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกว่าล้างบางเลยเคยได้ยินคำนี้ไหมแบบว่าล้างลอสล้างช็อตล้างรองอ่ะล้างแบบเทลงมาแบบล้างให้หมดเลยตรงไหนที่รู้ว่าตรงไหนคน stop loss ไว้เยอะๆเนี่ยต้องไปล้างเลยนะคะก็คือลงไปเอาจุด stop loss แล้วไปเลยเนี่ยเองเนี่ยประจำเลยนะคะก็คือนี่คือสิ่งที่คือ behavior หรือพฤติกรรมของตลาดนั่นเองนะคะต่อเลยค่ะthen it's a buy because it's swept lower and it swept out these lows, meaning it kind of swept them, hunted for liquidity, filled the orders, and then we'll try to go higher. So that's why, sometimes if you enter the market and you get stopped out and the setup is still good, you sometimes just got to jump back on the horse and try again. But keep in mind that, a lot of the time the market will do that. It will sweep the lows because everybody's looking at the same setup, right? Oh, here's a nice, pretty setup, right? We got a low in the market here. We got a high in the market here. I'm going to go ahead and, put my buy orders right here at this 382. Now I'm in the market at the 382, and now I got my stop loss underneath of these lows right here, and I'm sitting pretty. And that's basically the setup that a lot of people would take based upon that setup. They would keep their stop loss, boom, underneath of these lows and look for higher targets. But if the market comes down and takes out that stop loss and takes out these lows and then moves higher, it's just sweeping lower for the liquidity. And you'll find a lot of the time that those are the moves you got to jump back in or wait for them to happen. So a couple of things here. I would either look, and that's the thing too in trading, like you don't know. Nobody knows if this thing's going to bounce right here, or if this thing's going to bounce right here, or if it's going to come down and sweep the lows and then bounce higher. Nobody knows that. There's a bunch of probabilities in there. What we do know, though, there's a really good chance that this thing wants to continue after a little sell-off. And here's where it could find support, or here's where it could find support. And if it wants to sweep, there's the savage move that would sweep everybody out right below these lows and then most likely continue higher, right? So there's a lot. That's why that's why I don't really like to give intraday ideas on Bitcoin because a lot of things shift within an hour or two. I like to have more data that builds. So in this type of environment, that's why I've really only been doing like 1 or 2 setups a week on the 4-hour time frame to try to get the most expansion I can get with the littlest amount of jumping in and out of the market. So I'm going to go ahead and seal it up with that. I know we have some other educators coming on. But yeah, I would look for continuation of trend here. And 3 probable setups. Either we hold a 50 EMA, we bounce on the 382, or we sweep the lows and then bounce. The market usually leans towards loss for the majority. So if you're patient enough, you may get a sweep the low entry on this right below the 382, which would probably be right about. ก็คือเขาบอกว่าในเส้นสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมถ้าจะเข้า entry ก็คือให้เข้าต่ำกว่าเส้นสีเหลืองก็คือตรงจุดเส้นสีเหลืองลงมานะคะเข้าได้นะคะโอเค60ประมาณ 65,000 นะประมาณนั้น 64.5 64.5 ก็ 64,500 นะประมาณราคานะคะเข้าได้นะคะ In Bitcoin it was like $130. So sometimes I say 6,500. I mean ก็มันจะขึ้นไปที่ประมาณ 130,000 US ดอลลาร์นะคะประมาณนั้นใน December นี้นะคะ 130,000 เลยนะ So we'll call that the everybody getting swept out zone, 64.5 to 65,000. All right. So either this or sweep everybody in this. One of the 3 I'm looking for. But now, like, this is why intraday trading on Bitcoin is a little bit tricky because you can couple things play out here over the next couple hours. So this would be like your first highest risk, second risk, third risk as far as like riskier setups. But either one of these would probably be good risk return. มี3 risk เห็นไหม risk ที่1ก็คือเส้นตรงนี้อันที่1 risk ความเสี่ยงที่1แล้วการเสี่ยงที่2คือเส้นเล็กๆที่2ตรงนี้นะ support line ตรงนี้ support line แรกตรงนี้นะคะ support line ที่2ตรงนี้นะคะ support line ที่3คือตรงนี้เส้นสีเขียวใหญ่ๆนี้นะคะโอเค Because I would say
next target อันนี้จะถึงไหม 65K ใครบอก ลงมาไหมมันจะลงไหมจ๊ะมันยังไม่ลงไหม equal to if น่า not จะเข้าได้นะคะใครที่อยากจะเข้านะรอซื้อที่ 65K ลงไปนะคะ here มาแล้วแดงมาแล้วเริ่มมาแล้วสีแดงมาแล้วนะคะ Alright guys, many blessings. We'll see you on Thursday. I'm gonna go ahead and โอเค wrap ขอบคุณมากค่ะทุกคนปิกัสโซบอกว่าเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะ โอ้ยตื่นเต้นเนอะเนี่ยวันนี้แบบ ราคา BTC ค่ะ ขอดูกำไรหน่อยค่ะ ใครกำไรบ้างพิมพ์คำว่ากำไรห พิ น่ ม อย พ์ ค่ะ มาเลยจ้าใครกำไรมาเลย พิมพ์มาหน่อยค่ะว่ากำไรนะคะ กำไร กำไรสร้อยคอแหวนเพชรนะคะรถแลมโบก็มาแล้วนะคะ มาแล้ว มายังแลมโบมายัง มาเป็นล้อแล้วค่ะแม่ ชอบ โอเค ชอบล้อก่อนนะ เวลาแบบพี่เกดแปลปิกัสโซทีไรนะทุกคนลองสังเกตนะคือมันมูลตลอดไม่เข้าใจ ใช่พี่เกตมาทีมูล ทำไม ต้องรีบมาฟังนะจ๊ะ แบบคราวก่อนก็เอาทำหายนะคราวนี้ก็เอา ตอนที่ ทำหา พี่ ย เกต นะ มาแปลครั้งที่เราก็เอาทำหายนะ งงมาก แปล เลย วัน อะ นี้ ไร เขาทำให้เองโอ้ my goodness แม่ก็จะมือสั่นปากสั่นไปด้วยแปลไปด้วยนะคะ ปั่น ทุก เลย คน จ้ะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วทำไงดี พี่เก ฉัน ส จะปิด โซพริตตี้เหรอจ๊ะโอ้ยขอบคุณค่ะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะนี่หน้าสด พี่เกดจะโชว์พอร์ตด้วยก็ได้นะพี่เกดเห็นกำไรแม่แล้วจะเป็นลม เป็นลมใครจะไม่ออก โอเค ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนก็ขอบคุณพี่เกดนะคะ ขอเลข 999หน่อยค่ะ วันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะน่ารักทุกคนเลยแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบตั้งใจแบบเทรดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะใครที่ตกรถนะคะ อย่าไปเข้าตอนนี้เด็ดขาดเลยนะเห็นไหมปิกัสโซมันทำกราฟยังไงมันทำกราฟแบบนี้แล้วก็ทำลงมา เดี๋ยวมันจะทำคอลเลกชันนะคะเดี๋ยวแบบน่าจะได้เห็นนะการรีเทสอีกครั้งหนึ่งที่เกสว่านะจากดูที่เขาพูดอะจากดูที่ปิกัสโซพยายามจะสื่อสารก็เห็นเขาบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าก็การ entry ของ entry BTC อีกรอบหนึ่งน่าจะประมาณที่ support line เดิมที่เป็นเส้นสีเหลืองเนาะประมาณ 65,000 นะคะ 65,400 นะหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้เขาบอกว่า below the yellow line ก็คือต่ำกว่าเส้นสีเหลืองประมาณ 65,000 นะคะหรือ 64,500 นี่แหละเนี่ยที่สามารถที่จะเข้าซื้อได้นะก็ตอนนี้ให้ทุกคนรอนะจะช็อตก็ได้นะคะจะ BTC ดาวก็ได้นะหรือไปดูฮาร์โมนิกก่อนนะอย่าเพิ่งเข้านะไปดูฮาร์โมนิกก่อนนะคะกับสตอปเปอร์นะแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ลองก็ไปลองช่วงนั้นนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะ แปลไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยทุกคนก็เฮงๆรวยๆนะคะ ก่อนออกจากห้องขอบคุณเปิดไมค์นะคะ แล้วก็ออกจากห้องได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกู๊ดไนท์ค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ครับ